Viia le Alii. Praise the Lord. Ia, i le ava ma le faaaloalo tele lava, ou te fiafia e faatalofa atu ai, tino Keriso, aiga o le Atua, au paia, suli o le Malo o le Atua, Mapasa Malo, ia ma Ekalesia, tagata filifilia o le Malo o le Atua. Faatalofa atu ai lea Samoa. Talofa, talofa, talofa lava. Talofa atu i tamalii ma failauga. Ia, o le tapuaiga mau o tatou tuaa lau aosinasina. Ia, e le gata i lea, ia, o uo ma paaga masani o le polokalame nei, ia, aemaise foi lenei misiona o le Global Kingdom. O fea lava se mea o lo o e aumau ai, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, faatalofa atu foi i le auauna totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga, so o se tovine, o lo o galulue ai foi i so o se faiva totonu o le Ekalesia a le Atua. Talofa lava, malo le faatoatoa, malo le onosai, malo le tufolau lelei i lenei aso. Ia, Samoa, ou sa ma ou faiga, o le a le oo i ai se faamatalaga. Ia, a o le polokalame nei ia mai tou auauna, ia, o lou igoa o Johnson Ioane Ropati, ia, ua ale faatasi foi ma lana auauna, le susuga foi i le alii faifeau ia Pastor Tai, ia, ona foi o nisi foi o tuatuagia, ia, ae i ai le talitonuga, ia, o lo o i ai le ao faamalumalu foi o le Atua i lana auauna, ia, i lenei itula o le afiafi. Talofa atu ai foi lea, ia, i le susuga foi i le Pule Faatonu, Rev. Ia, ma le faletua. Ia, e le gata foi lea o auauna totofi a le Atua o lo o faapena ona galulue, ia, ma matou pulepulenina faatasi, ia, aua le auaunaga, ia, ma le misiona foi o le tatou TV Global Kingdom. Ia, viia le Alii, ia, ou te manatu, ia tatou o ia i luma o le Atua, tatou amata i le Atua e ala i le tatalo, ia ona faaauau ai lea ma amataina le tatou polokalame e pei ona i ai lenei afiafi o le laoai o le Tupu. Tatou amata tatalo. Faafetai Tama, faafetai Iesu Keriso, viia oe Agaga Paia, faafetai lou lelei, faafetai lou tonu, faafetai lou sao, faafetai lou amiotonu. Faafetai lou matautia, faafetai lou faamaoni. Faafetai foi ua matou vaaia foi le mou atu o le la, ae ufitia i matou le poli, a o lou tumau o ao laveai ma ou fofoga o lo o taumulimuli pea i luga o lau fanau. Faafetai le soifua i le ola, faafetai i ou faamanuiaga, faafetai tele lava Tama i le faaolataga, faafetai lou alofa tunoa. Faafetai i le Malo ua e tapenaina mo matou. Faafetai Tama ua maua ni avanoa lelei matou te faasoa ma talatalanoa ai foi i au Afioga Paia. Matou te viia oe Tama ona o au Afioga Paia o lo o faatonutonu folau i le matou savaliga ma le ola auauna ia te oe. Agalelei mai oe, fesoasoani mai oe Agaga Paia, amataina lenei polokalame ma lenei faasoa i seia oo ina faaiuina. Agalelei foi, o ai lava se tasi na te maua lenei faasoa, ia i ai Tama lou ao laveai, i ai lou ao faaola, i ai lou agaga fesoasoani Tama, o le a lava se taua o lo o ui ai, ma'i o le tino, le mautonu o le mafaufau. Ia i ai Tama lou fesoasoani musumusuina o latou loto. Le mana o lou Agaga Paia. Faamanuia mai oe Tama i lenei afiafi. Faamanuia le misiona nei, faamanuia i ou tagata. Faamagalo i matou i o matou sese. Viia oe Tama e faavavau. Amene. Praise God. Praise the Lord. Ia te faatalofa atu Samoa. Malo lava. Malo le onosai. Malo le faapalapala, malo foi le faatoatoa. Ia i tofi foi ma tiute o faiva sa feagai ai, tonu aiga, tonu ekalesia, ia, ma so o se faiva lava o lenei aso. Malo. Praise God. Faafetai i le Atua i le soifua, i le ola, i le malosi foi e faatinoina ai pea o tatou tiute ma o tatou faiva i le aso ma le aso. Viia le Alii. Praise God. Ia, pei foi ona ou taua foi taimi ua sola, ia i lana auauna foi ia Tai o matou le faatasi i lenei afiafi. Ia, ae ia i le aao famalolo o le Atua i lana auauna. Ia ae lea la faaauau tatou faasoa mai le vaiaso ua tuanai atu nei. Ia sa tatou faasoa ai ma lana auauna i le mataupu le fa o le tusi o Iopu. O le mataupu le fa o le tusi o Iopu lea na atagia mai ai se tasi o uo o Iopu i sana upu faamafanafana foi, e aoapo sana upu e apoapoai ma aoai ai foi ia si toeaina o Iopu a o ui i taimi o tiga o le mai. A o ui Iopu i le taimi pito i faigata o lona soifua. E le gata o le aveeseina ma le faafanoina o lana fanau, o le oa ma le tamaoaiga sa i ona lima, a o le malosi foi ua maua atu. Peiseai ua maua atu le faamoemoe sa i ai, ua leai se faamoemoe, ua leai se fiafia. I le mataupu e tolu na sa faapena ona sa'i ai le toeaina o Iopu i le aso na ia fanau ai. Ma pulunaunau ai lona loto e i le Atua e avatu ia o ia, ona o le faigata ma le tiga o puapuaga ua oo ai le savaliga a le toeaina i le aso ma lea foi vaitau. A o sa'i le toeaina sa faalogologo ai uo a Iopu, ua alii ia toatolu, Elifasa, Pilitati, ma Sofara. Fitu aso o faalogologo nei uo o latou nonomanu faatasi ma Iopu, ona o le gasegase o Iopu, ma latou faalogologo a o sa'i le toeaina o Iopu. Mavae le fitu aso lea lona tatou faalogologo i se upu mai a le alii lea o Elifasa i le mataupu e fa lea na faasoa i le vaiaso na tea. Ma na faamanino i Elifasa lona ia manatu ma lona iloa i le mea o lo o tulai mai. E le tupu fua mea faapea. E leai se isi e teitei-ā maʻi pe lusi uma mea uma o le fanau, tamaoaiga, e le tupu fua. E mafua ona tupu mea ia ona ua i ai se mea faaletonu. O le mau lea ma le taofi e Elifasa, agai ia Iopu. E peiseai, o lo o faapea mai Elifasa, e i ai le mea ua tupu Iopu. Pei e i ai sau sasi ua fai, e i ai se mea ua sese. O le mau lea a Elifasa. Ma ia faailoa ai se faaaliga na ia iloa. Faapea mai ai le faaaliga, e leai lava se amiotonu i lalo o le lagi. E leai lava se isi e sao. E leai lava se isi e tonu. O le mau lea ma le vaavaai a Elifasa. Ioe e moni, sao. A o le tatou ala i Malo, o le tatou mulimulitai ma faataitai ma faaaoao i le amiotonu a Keriso. I le lea la ua manino mai lava la ia le taofi a Elifasa agai ia Iopu i le mafuaaga ma lona iloa o le mafuaaga ua ui ai Iopu i nei faafitauli. E i ai le mea ua tupu, e i ai le sasi. O oe o le tagata sa alofaina e le Atua. O oe o le tagata sa fai ma mapusaga e mapuitiga ai tagata. Sa mafai ona ia faamalosia ma laveai ma fesoasoani i tagata. A o lea ua ui loa Iopu i faafitauli nei, peiseai ua le gafatia Iopu. Ua taofi lea i fasa. Praise God. A o lea ua uma ona tatou malamalama i le amataga o le tusi a Iopu, mataupu muamua ma le mataupu e lua, na saunoa ai malele le Atua i le amiotonu o lo o i ai Iopu. Haleluia. Ia le, e le o iloa la e Eifasa le vaega lea. E peiseai, e tasi lava le ankle lea e vaai ma tulimatai e Elifasa i lana talanoa. Lilo i manatu, e i ai foi le isi itu. E le talafuiga le e lua itu o le, o le, o le tupe. There's always two side of any story. A o le masani lea o tatou. Pe tatou te iloa loa sina faasitu o le story, apo loa e tagata. E aunoa ma le iloilo, vaavaai, o tulimatai, se isi itu o lo o i tua atu o le story. Hallelujah. Ia ona lena tu faaletagata. E pei la o i lea ou te vaavaai ai i le talanoa mai a Elifasa lea i mataupu e fa, e tasi lava le itu lea e tu ai Elifasa. Ua agasala Iopu. E le i faapea mai Elifasa faapea Iopu ua e agasala. Ae ua lava le tala, le talanoa mai Elifasa e faailoa mai ai le, le auala lea e agai ai. E pei se i Iopu ua i ai lou mea sese. Leaga e le tupu fua mea faapena. E le tupu fua mea faapea. Ioe sa. E taimi e, e faatonu mai ai le Atua le, le tagata ina ua agasala. E le te mea aoai mai le Atua tagata ina ua sese. A o le tala lea ia Iopu, e sili atu i tua nai lou mea e mafai ona vaai i mata. Leaga o le igoa o le toeaina lea gagiga i luma o, i luma o le lagi. I le talanoaga a le Atua ma Satani. I le, i le mataupu la lea e lima, e lua lava vaega o le mataupu lea, vave lava. O le vaega muamua, mai le fuaiupu muamua agai le fitu. O i, o le a tatou le o fuaiupu fuaiupu ona e umi ai. Ae o le vaega muamua o se o le tatou faasoa mai le fuaiupu muamua agai le fuaiupu e fitu, o lo o talanoa mai ai Elifasa, o le faaauau, o le faaauauina lea o le aoaiga ma le apoapoaiga a Elifasa i si toeaina Iopu, a o nofo Iopu i le tiga o le mai. A o ui Iopu i le tiga o le mai, o lo o faaauau lava le aoaiga ma le apoapoaiga a Elifasa. Fai muamua la agai i le fitu o le vaega muamua, o lo o talanoa mai Elifasa i lona malamalamaaga ma mea ua ia vaaia i tulaga faapea. Praise God. O lo o faapea mai Elifasa, e le fou le mea lea i lou vaai. Iopu, it's not the first time that I have witnessed this, that I have seen. Peiseai e faapea mai Elifasa, ua ou masani me faapea. Ua ou iloa foi mafuaaga me faapea. Ia le alii, e le, e le o manino mai foi na faapea ua accuse e Elifasa le toeaina o Iopu. Ae o le talanoa mai, e mafai lava ona tatou taofi pinpoint ai le mea tonu lava lea e agai i ai le talanoa a Elifasa. O le tasi lea o uo a Iopu. Mai le toatolu lea na agai e fesoasoani foi ma faamafanafana atu. A o lea la ua muamua talanoa mai Elifasa ma ua manino ai ia le view ma le vaai a Elifasa i le toeaina o Iopu. Mai fai muamua, inā valaau atu ia pe ai se tasi e tali mai ia te oe, po o ai foi so le Au Paia e te faasaga i ai. O le malosi ia o le statement lea mai ia Efasa. Valaau atu ia, e talanoa ia faagana faafaigofie e malamalama ai, faigofie ona malamalama ai. Valaau atu ia pe i ai lava se isi, pe i ai lava se isi e fia tali mai ia te oe. Manatua o Iopu lea na fai mai ia le tama lea o Elifasa mataupu e fa, sa e faamalosia ma e fesoasoani ma e faamafanafana i le toatele, a o lea ua e le gafatia mea ia. Ae amata mai le mataupu e lima, fai mai, valaau atu la, po o ai lava se isi e fia sau e fesoasoani ia te oe. Ona o le taofi lea a Elifasa, e le tupu fua mea faapea. E i ai le mafuaaga ua agasala le tagata. Praise God. Po o ai foi se o le au paia e te faasaga i ai, pe faasaga mai. Po o ai se isi o le au paia e mafai ona liliu mai lona ulu e fia fesoasoani ia te oe. Mai vaai. E peiseia o lo o faapea mai Elifasa, Leai lava ma se tasi o tagata la, o le Au Paia e fia fesoasoani mai ia te oe. O lo o i ai se manatu fia alofa mai ai ia te oe Iopo. Aisea? Ona o le mau lea e aumai e Elifasa, leaga ua i ai lau sasi. Ua ala ona happen mea nei, ua alasala, e i ai lau mea sese lea e fai i luma o le Atua. Imagine pe faapea o tatou o lo o e see se vai Iopu. O lea foi e nofo Iopu ma le le malamalama, a o valu ai le toeaina ma ui faafitauli o le tiga o puapuaga o le mai. E le o malamalama foi Iopu po o le a tonu lava lona mea ua fai, pe aisea ua oo mai ai nei mea. A o, le, a o lea foi e aumai le fesoasoani a lana uo. E le, e le o se fesoasoani, e le o māmā ai le avega o te Te i valaau atu ia. Who call? Call now. Is there anyone who will answer you? And to which of the holy ones will you turn? E i ai lava se isi e mafai lava ona pulunaunau mai i sau valaau atu. Wow. E peiseia o lo o talanoa mai ia Elifasa i le mea o lo o nonofo uma ma tagata. I le view lea e nonofo uma ma tagata e uiga i se toeaina o Iopu. Ia le Alii. A o le fuaiupu e 3, fai mai, na ou iloa le tagata valea, ua sosolo ona aa, A ua ou faafano, faafanoloaina le mea ua mau ai ʻo ia. Lea la ua talanoa mai Elifase i le mea na, na te iloa, i le experience. He experienced and witnessed something, someone, situation, similar, same situation. Lea ua fai mai Elifase, Iopu, ua ou iloa faapena uma le mea na ou, na ou vaaia i le tasi tagata. E peiseai o la e okay, ae le okay o le talanoa lea i le fasi. Ae fai mai, na ou iloa le tagata valea. E vaai la ia i le mea lea agai ai. E peiseai ua vave ana 360 le talanoa a Efasa mai mataupu e 4 agai mataupu e 5. Ua vave ana, ua sui le kia. Iopu, na ou iloa le isi tagata valea, ua sosolo a, ae faafanoloina le mea o lo o mau, ua sosolo a, ae gafaina. Sosolo a, ae na liaina, na faataapeapeina, na lepetiaina. Na ou iloa le tagata valea. He is talking from experience, from what he experienced. Lea ua talanoa mai le mea na te iloa. O le confidence ia o le talanoa lea i le fasa. A o le dangerous, ona e le o malamalama, e le o 100% le malamalama i le fasa i le situation a le tagata lea o Iopu. Ae happen foi ia tatou. Tatou te faalogo loa ma tatou iloa sina mea, o le vave ona tatou jump into conclusion. E aunoa ma se vaavaai lelei, vaavaai loto, iloilo lelei, matau lelei. O iloa le tagata valea. So e le o accuse la faapea e fasa le toeaina o Iopu, ia ae ua lava a lea, you know. E le o Iopu o le tamaitiiti, o se tamaitiiti. O lea e malamalama lelei Iopu i le talanoa lea. O le malosi ia o le statement lea e fai i i e le tama lea o Elifasa. E i ai aa, solo aa, ae na faafanoloaina. Praise God. Ae fai mai fuaiupu e 4, ua mamao lana fanau i le olataga. Ua vaai la. Ua solia foi i latou i le faitotoa, ae leai se na te laveina. Ke ofo au ia i le mafai e, e Elifasa ona ia faia lea tala faapea i luma o Iopu. Atonu o la e sao lana ia motive ma lana intention, ou te le iloa. Ae a tatou vaavaai i ai, o le mataupu lea faatoa uma atu lava ona molimau mai le tusi a Iopu i le tasi lava le taimi ma le aso na feoti uma ai lava le fanau a le toeaina. Toeaina Iopu. A o lea e aumai le molimau ma le mea na iloa e Elifasa, e pei e tuufeagai lelei lava ma le situation lea i Iopu. Hallelujah. Praise God. Mamao lana fanau ma lota alu. Ua leai se isi o le fanau o Iopu o totoe mai. A o lea pei e double down. O lea pei e faaopoopo atu ai ma tatao atu le talanoa a Elifasa faapea i le mea na tupu ia Iopu. Fai mai fuaiupu e 5, ua aina lana seto e le, e le ua fia ai. Vaai. E le i talanoa mai foi Tusi Paia i le tasi lava le aso na aveeseina uma ai lava le tamaoaiga o lafu manu sa ia Iopu. A o lea pei e aumai le faataitaiga a Elifasa. E patonu lava e tusa lelei lava ma Iopu, ma le tulaga lea i Iopu. Praise God. Ua lava lea tatou te vaavaai atu ai, o le talanoa Elifasa e tasi lava lona view, tasi lava lona angle. Ae te iloa oe, it's a dangerous to know a little bit of something, a little truth. It's really dangerous. Praise God. O le tatou iloa o sina mea, ae mamafa ai le tatou talanoa, o le dangerous ia, o le tele ia o le afaina. Aua o le mea moni lava ia lea ua tatou iloa mai le amataga, e le i agasala se Iopu. Iopu. O le aveeseina o meatotino Iopu, o le tamaoaiga ma lana fanau, e le ona o se agasala na faia e Iopu. Mamao mai lava i Ia le Alii. Ona o le a? Ona o le pule a le Atua, ona o le misiona a le fili. Praise God. That's why. Aleluia. E i ai taimi e oo mai ai faafitauli faapea ia te tatou. Ae pei o le mea muamua lava lea e ave ai le mafaufau o le tagata, o le a ea le mea ua sese? O le a ea le mafuaaga o nei mea uma? Case lea ia Iopu, o lea foi e taufesili, tuufesili le mafaufau o Iopu, pe faapefea ona oo i le tulaga lea? Why? O le fesili lea e tau, e fesili uma ia tatou uma. Why me? Why is this happening? Aisea ua oo mai ai nei mea uma? Ia le A o le talanoa lea e talanoa mai ai Elifasa, ou te ou te iloa e le o logo malie i le faalogo a Iopu. E le o talia gofie foi e le faalogo Iopu le talanoa lea a Elifasa. Ioe o lea e sao lana talanoa. Ioe lea e manaia. Ae e oona, ona o le le malamalama o Elifasa i le tulaga o lo o i ai le tama lea. Praise God. O se lesona manaia foi lena mo tatou. Aua ne i tatou rush i tatou faaiuga fai. Aua tatou te rush e faasataua se tasi. O tagata o le Atua, o auauna a le Atua, ua i ai foi se sasi, ua i ai foi se mea ua tupu ai, ona e tatau ona tatou malamalama uma i le story ma le atoaga ma le mafuaaga o mea uma. Ae o le soifuaga lea ua tatou i ai i le taimi lenei, i le saoasaoa o le o le social media, ua mafai lava ona aumai e le mea le sao, avea ma mea sao. Ae natia le mea sao, e avea ma mea le sao. O le malosiaga lena o le social media i le taimi lenei. Ae mafai ona ou faapea atu, e afaina uma ia tatou. O le tatou vave o faaiuga, vave faaali manatu, vave ona faitio, vave ona faasataua le tagata ina ua uga mai luga sina mea e afaina ai. Manaia manatu, manaia le faasoa, manaia le apoapoai. Ae oona ona o le le malamalama. Haleluia. Leaga e tasi lava le itu lea tatou te le agai mai ai i fasa. O i foi ua tatou vaavaai ai i lou au faitau ai, e pei se foliga mai, pe se i, e, e i ai sina manatu loto vale o le taumanu i le fasa iā Iopu. Leaga o luma mataupu e fa na fai mai ai, e leai lava se isi amiotonu, po o ai ama ai. E afaina uma lava. Haleluia. E pei se i la o lea e malamalama lelei Elifasa i le tagata o Iopu, o le tagata amiotonu, o le tagata sao, o le tagata e matau i le Atua. Lea foi na mention e le Atua, faalua na mention e le Atua. O lea pei se i malamalama i Elifasa. Ae ina ua afaina lou faapea le toeaina, agai mai loa Elifasa e e faasatau faapea ma faapena ona attack faapea le toeaina o Iopu. Ia le Alii. Lea tatou te talanoa i le view o le tagata o Elifasa. Ae e afaina uma ia tatou i le view o Elifasa. Ia le Alii. O vaega muamua lena. Lea ua fai mai ai le Malo, na ou iloa, aumai, na ou iloa le tagata valea. Pe faauta i ai. I have seen the foolish taking root, and I cursed his abode immediately. Te ofo ia e whasa whai nei whai ringa whapea. Ae wā foi lana mawhai o nei whai, o nei pesi i, o lo nofo foi e whasa, e ise mea o lo nofo me i whasa. E ke se te ino Iopu. Aua o le mea moni lava ia a faapea ua o Iopu, e tatau ona se upu muamua lava o le faamafanafana. O isi vaega uma, mo se isi taimi, sema se taimi mo isi vaega pe a faapea, ae tatau ona faamafanafana muamua. Ae mai le 7 aso lea na matau ai ma molimauina e Elifasa le sa'i o le toeaina Iopu, pe o i gaaga mai i lona manatu. Pei foi ona ou taua i le aso na tea, o le taua ia o le tatou iloa, discern, iloa agaga. O le tatou iloa o le mea o lo o tulai mai. Because e manino mai i, yes, manaia upu a, manaia upu a le poto, upu a le apoapoai, a Elifasa. A o le lave, na te le iloa le mea lea e tupu. He has no idea. He has no understanding of what is really happening here. A o i ngā leo te iloa e tini nā whai nei ma tātou Kerisiano. O le tātou rush atu a maso se mataupu se, se mea o lo o tupu i le malosi ma le iloa e aunoa ma le malamalamaaga. Praise God. Aemaise le lesona mo tatou. Don't rush into things. Ia le Alii. Ona e mafai foi ona faasee ma faasesegofie a tatou i le malu o le taitaeao i le aumaiga o se mea ae e tatau ona tatou iloilo o le spirit of discernment i tatou le meaalofa lea tatou te iloa ai mea tatou te malamalama ai i vaega uma. Aua o le mea moni lava ia i lau vaavaai, o le mea lea e tupu i i, it is a spiritual attack on Job. O le taua faaleagaga lea e ivi ma le toeaina o Iopu. A o le talanoa mai Elifasa, manaia upu poto, e le o malamalama ai Elifasa. Ae e mafai foi ona afaina ai tatou i le situation lea foi e i ai Elifasa. Ia le alii, lea ua faailoa mai Elifasa le tagata valea. Manino, he's double down. O lo o faamalosi mai lava ma tumau lava le mau ma le taofi o le molimau mai a Elifasa. Ua afaina Iopu. Ua afaina Iopu. Praise God. A o se lesona manaia foi lea mo tatou. A i ai se mea ua tupu i le isi uso a tagata, se mea ua afaina ai, aua tatou te rush e fai se Faamasinoga, ia le Alii, aua tatou te faia le, le mea lea o le taumafai e toso i lalo le isi uso a tagata. E ala i le talanoa, e ala i upu. Leaga mai le upu a, a, le upu a tatou Samoa, e pala le maa e le pala le upu. E i ai foi manua o upu. E i ai la le taimi e te taumafai e faalelei, ae faigata ona ua masaa le ituvai. Ia le, ae, ae, ae i ai se mea tupu tatou ua vaai i mafuaaga eseese. Ia le, leaga e oo ai i upu lea foi e ivi i upu. O le taua lea o lo o i le mafaufau i upu. Aisea? A o le talanoa Elifasa e le o fesoasoani. He is not helping. Ua atili ai ona mafatia ma puapuagatia ma mamafa le avega lea e uli nei. Hallelujah, praise God. I le, o le vaega muamua lena. O lo o talanoa mai ai, he's talking from experience. Na ou vaai i le tagata valea. Lea ua tuu ai upu i le ituaiga talanoa lea. But as a friend, yes, we need to speak the truth. And we need to build up one another, not to tear down. Hallelujah. Praise God. E manaia lana talanoa. A o le lave o lana le iloa ma lona malamalama i le mea lea e tupu mai. Vaega lona lua. Praise God. Mai le 8 agai i lalo i le fuaiupu e 27. O i la, o lo o talanoa mai loa la ia o le tagata lea o Elifasa i le Atua. Manaia. O lo o talanoa mai o le Atua, o le Atua e sao. E sao lava le Atua. Ae o le lave o tatou e tele ina faalogotā. Talanoa le Elifasa. Sao. Pei ona fai atu, manaia ia o le talanoa Elifasa. Sao. E i ai le poto i lana talanoa. A o lave e le o i ai, na te le o iloa le mea lea e tupu. And that is, o le dangerous la lena, o le talanoa mai i le experience, i le poto, ma le talanoa mai i le iloa faaleagaga. Hallelujah. O le fuaiupu la e 8 agai i lalo, fai mai i le, mai fuaiupu e 8. Ae peitai, a'u, ou te saili atu i le Atua, ou te tuuina atu a'u i le Atua. Praise God. Na muamua aumai, muamua attack e Elifasa Iopu, faapea mai, valaau pea i ai ia se isi o Kerisiano o le au paia e liliu mai lava le ulu e fesoasoani ia te oe, e ago mai ia te oe, e amanaia oe. Aumai ma le faataitaiga na ou iloa le tagata valea e i ai sosolo aa ae faapena ona faafanoina, na liaina. O lana fanau e le iloa le olataga. O lana meaai na faoa e tagata ese. A o le situation lena lea e ui ai toeaina Iopu. I le, au, vaega mulimuli loa, fai mai loa ma le toeaina o le tagata lea o Elifasa, i fuaiupu e 8. Ae peitai au, ana o au. Praise God. But as for me, I would seek God. And I would place my cause before him. Me vaai la. Mamao lava le mea lea ua taʻaloʻalo mai ai talanoa i fasa. Ae peitai au, Iopu, le mea lea na happen i le tagata valea lea na ou fai atu ai, ma lea foi e te ui ai. Ae peitai, o au, ana la o au, ou te saili atu i le Atua, ma ou tuuina atu au i le Atua. If that was me, if it was me, I will seek God and I will place my course before him. Talanoa lea Elifasa. Manaia. Lelei. Sao. Sao lelei talanoa Elifasa. Manaia tele. Ana o ia, saili le Atua. O le first step lava le tagata ua sese i luma o le Atua ma afaina i luma o le Atua. Ma ua aoao mai ai ma aoai mai ai le Atua. O le toe saili o le Atua, saili fofoga o Ieova. Toe tuu atoa le tagata i le Atua. Seek him. Praise God. Manaia. Viia le Alii. Ae o le lave, o le tagata lea e talanoa ai, e le i ai se taimi ua fuli mai ai lona tua i le Atua. Aleluia. O le, o le tagata lea e talanoa ai ia Elifasa, o le tagata o lea e feoai ma le Atua. Manaia la lana point. Ae e invalid. Manaia lana talanoa. Ae sese tagata le talanoa. Re vaavaai la ia i le, i le mea le te talanoa atu ai i le angle lea e sau ai Elifasa. E mafai uma foi lava ona tatou agai i le angle lea. Aleluia. O le ta one side. Manaia sao le Elifasa. Leaga e tatau ona toe saili le Atua pe ua afaina. A ua aoai mai faapea le Atua. Sa. Ae o le lave, e le o aluese pe agasala Iopu mai le Atua, o lea e feoai faapea. Ma o lea foi e silasila fofoga o Ieova i le mea lea e ui ai Iopu. So ua atili ai ona tiga ma mamafa atu le avega o lo o nofo ma Iopu. Ae all because o le tatou le malamalama. O le tatou one sided. O le tatou le iloa o le Praise the Lord, praise God. Viia le Alii. Tāua ia. Manaia la sao le saili le Atua. Ah. Tuu lou tagata i le Atua. A ua afaina, a ua sasi, a ua faalogo atu foi ua pe ua mamao le mafutaga ma le Atua. A ua i ai foi ni mea tutupu i totonu o le aiga ma, le, ma lau savaliga e te fesiligia ai faapea, pe aisea? Lea ua aumai e Elifasa le tali. Ana saili i le Atua, tuu atoa le tagata i le Atua. Toe foi i le Atua. Toe liliu mai i le Atua, toe faasaga i le Atua. Toe agai i le Atua. Manaia. O lo o talanoa mai i Elifasa i le Atua lea. O le Atua tonu, o le Atua sao, o le Atua amiotonu. Sao lelei. Praise the Lord. A ua afaina foi le savaliga. A ua i ai foi nai mea sese, nai mea vaivai, nai mea mamafa foi e faalavelave gofie i lau savaliga. Samoa ma Tino Keriso. Toe foi le Atua. Toe saili le Atua. Toe alaga i le Atua. Toe tuitui le lagi. Toe foi le Atua. Ma talanoa mai loa la i Elifasa i le amiotonu ma le sao ma le tonu ma le matautia ma le silisili ese o le Atua lea. Manaia ia o lana talanoa. Manaia, la e sao lelei lana talanoa. E ala i le Atua lea, o le Atua alofa. O le Atua na te toe faafoisia mai se mea ua aveeseina. O le talanoa lea a Elifasa, e sao lelei. Pau lava lea o le Atua e mafai ona ia, ona ia vaeluaina le salugi. Pau lava lea o le Atua e mafai ona faapuna mai le vai mai totonu o toafa. Sao lelei talanoa lea. Lea ua talanoa mai matautia. Sao lelei. Sao lelei. Ae pei ona ou fai atu, ae e oona, e sao pita foi lea i lau faitau ai i le tusi mataupu lea. E manaia ae oona ona o le le iloa o le situation. le ui o Iopo. Sau manaia lona molimau. Atonu e aoga i le isi tagata. A o i le situation ia Iopo, e le aoga. E le o le ituaiga faamalosiau lea o lo o manaomia e Iopo. Ae o se lesona foi lea mo tatou Kerisiano, ia o tatou iloa approach situation ma mataupu eseese. Ia le Alii, o le dangers na ia o le mea lea. Hallelujah. Leaga o le approach lea approach e, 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 e Elifasa, e mafai ona suia uma ia le view o isi tagata, o isi tagata lautele, o tagata o le community lea e uiga atu i Iopo. Praise God. A o lea e mafaufau Iopo po o le a le mafuaaga. Ia le Alii. Praise the Lord. Ai, o le manaia le lesona lea mai i i vaega lea. O lo o talanoa mai ai le matautia o le Atua. Sao lelei. Matautia le Atua. E fai vavega le Atua. E alofa foi le Atua i le tagata. Fuaiupu e 17. Faauta mai. Manaia ia o le talanoa lea e fasi. Ma o le pei o le fuaiupu manaia lea i lou vaavaai i le mataupu lea. Faauta mai, amuia le tagata ua aoaiina e le Atua, o le mea lea, aua e te tau faatauvaaina ai le aoaiga a le e ona le malosi uma lava. Pei ona ou fai atu, o lo o le vaega mulimuli o le mataupu o lo o talanoa mai ai Elifasa i le Atua lea, o le Atua na te toe faafoisia mai mea. He is a God of restoration. He will restore what you have lost because of le mau lava lea aumai ona o lou sese. Le mau lava lea le sau ai ia te mea fasi. Faauta mai, amuia le tagata ua aoaina e le Atua. O le mea lea, aua e te tau faatauvaaina ai le aoaiga a le Atua e ona le malosi ma lava. Praise God. Ae faaamuia loma le toeaina o Elifasa i le tagata e aoaoina e le Atua. A ua aoai mai le Atua, o lou uiga, o lou faailoa mai ia te oe, o le aoaiga le alofa sa ta, o te sasa e i latou te alofa i ai. Praise the Lord. Sao le molimau ai fasa. Amuia, le faaamuia mai e fasa. Behold, how happy is the man who God reproves. So do not despise the discipline of the Almighty. Aua la ia e te tau faatauaina le aoai mai e le Atua. Sao lelei. A ua aoai mai foi le Atua ia te tatou i mea e tutupu i le tatou savaliga, ia e nofo ma e faapea atu, Faafetai. Ia lesona mai ai ma aoaoina mai ai, ma mo i se faleaoga lelei, pe aoai mai le Atua. Aua ne i faatauvaa ia te tatou, pe o le molimau lea faaefasa. A aoai mai tatou lona uiga o lo o faailoa mai ai, o le Atua lea e talanoa i Efasa, o ia o le Atua alofa, o le Atua tuuavanoa, o le Atua o le alofa tunoa, o le Atua o le faaolataga. O lona finagalo ia aua ne i fano, ae a aoai mai, ia e iloa, o oe o le tagata manuia. Sao lelei. Leaga o le mea lea tatou te fasi ai ma aoai a tatou fanau, ina ia, ia tatou, o le manaoga, iloa le sese, aoaina mai ai, aua ne i toe faia. So, o lea e manaia lau vaavaai i le vaega lea. Talanoa mai faapea, muamua ia acknowledge e tagata le fasa. Le matautia lea o le Atua, o le Atua matautia o le Atua. Ae toe faaamuia loa la i o le toeaina i le tagata e aoaina. Praise God. Atonu le mafaufau a Elifasa, ina ia salamo ea ai lenei tagata i o. Atonu o lona ia lea galuega o lo o taumafai ai. Ma ua lava i tatou te iloa mai ai ua maso e Elifasa ia le le la talanoaga ma toeaina Iopo. Praise God. Ia le Alii, ae leai ma se mea faaletonu. Ia le Alii. A le faaamuia mai faapea toeaina. Praise God. Ae manaia le lesona lea, Samoa. A ua i ai se mea ua sese, saili i le Atua. Tuitui le faitotoa o le lagi. Praise God. Ia le Alii, leaga o ia e sau ai le tali. Praise the Lord. E o i foi tatou te iloa ai o le Atua lea o ia o le Atua alofa. Ia le Alii. Ae i le situation nei e fai ai pe ua oona ai le mataupu ona e le o i ai se aoga o le talanoa a Elifasa e uiga i mataupu ia Iopu. Ae faafetai, o lo o aoga ia te tatou o tagata faitau. Ae faafetai, ua tatou mafai foi ona lesona mai ai ma tatou aoaina mai ai i le mea e tatau ma le tatau ona fai mai ia Elifasa. Hallelujah, praise the Lord. Faafetai ua tatou iloa ai, ia, e ao ona tatou alo mai le mea lea na fai e Elifasa. Tatou vaavaai ai o le sasi ma le afaina o Elifasa i le approaching ai, e lesona e tatou. E aumai ai foi manatu fou, manatu lelei, a o tatou i ai i lenei savaliga. Ia le Alii. Ona o le a e liigana Iopu, talu mai mataupu e fa, ia ma mataupu le lima. E liigana Iopu lea e na o Elifasa lea ua faaali lona, o ia o le uo muamua lea mai le toatolu ua faaali manatu. Ae ua lava a le mataupu le lima ma le fa tatou te iloa ai le agai le agai mai ai ia Elifasa, ma ou te faapea atu foi, o le toatele foi lea o tatou e agai uma i le agai i le, i le ala lea Elifasa. Ae lea ua manaia faafetai ia Elifasa, ua aumai foi se lesona taua ia te tatou. Tatou te vaavaai ai i le isi itu faaleagaga. We need to know. We need to discern, discern what is happening in our surrounding. Ona o le taua lea tatou te ui ai Kerisiano, o le taua faaleagaga. Aleluia. O le approach foi la e approach ai Kerisiano le taua faaleagaga. Le approach i la le agaga. Faafefea? Lou oe a afeafe. Susue lou oe faamalama i lou oe afeafe. Ma e vaavaai i lagi, saili i lagi. Saili le Atua pei ona molimau mai ai i le toeaina o Elifasa. Praise God. Ou te le, ou te le iloa po o le a le ituaiga attitude lea ia Elifasa i le mataupu lea. E le iloa e au. Po o le mea o lo o talanoa lelei le toeaina, po o lo o talanoa i luga o lana ita, po o lo o talanoa i luga o se mea na le fiafia mai ai i le lumanai, i le tuanai, ou te le iloa. Ae tasi le mea ou te iloa, so o se taimi tatou te faasoa ai i le upu a le Atua, ma tatou molimauina le upu a le Atua, molimau i le upu a le Atua, e tatau ona tatou molimau i lalo o le mataupu o le alofa. E le mafai ona tatou faaaogaina le, se platform po o le pulelaa e mafai e, e personal attack ai le isi tagata. So e le mafai la ona ou iloa po o se personal attack le mea lea e agai ai Elifasa. Ae e mafai ona ou faapea atu, e toatele foi tatou e mafai ona afaina i le vaega lena. Ae i lau vaavaai i ai, who knows? Praise God. Ae tasi le mea ou te iloa, e tatau ona tatou approach ina ia mataupu faapea ma situation nei, o le molimauina o le upu ma le lelei o le Atua, ma le faaolataga a le Atua e ao i le molimau i lalo o le mataupu o le alofa. Praise God. Ona o le a le loto ma le agaga, ia faaola mai. ia maua mai, ia liliu mai. So, e atonu e, atonu ia, po o e se mea e le o fiafia ai, ia e fasa ia mai i koiga o Iopu. Ke mo sola, le ua maua le avanoa e tu ai le vae o Iopu. E le iloa. Ae ia au i lou faalogo manaia lana talanoa, ae e sese le situation. Talanoa lena e apalai i le isi situation. A o i, o lo o pogisa ai le vaai a le tagata lea o Elifasa. Sometimes, e afaina ai foi tatou, many times, tatou te approach ina ma le pogisa o se mea. Praise the Lord. Ae o se lesona lea mo tatou, mai i lau aliia. I le fai mulimuli Faauta, ua matou suesueina lenei mea, o lo o faapea lava ia, inā e faafofoga mai ai, ma ia e silafia ai. O le fai mai foi papalagi, i le fai mulimuli o le mataupu lenei, Behold this, we have investigated, and so it is. Hear it and know for yourself. Wow. Ua uma ona matou suesueina Iopu le mea lea. This is a dangerous accusation. O le dangerous lea o le tatou iloa, o le laitiiti o le tatou iloa i se mea. Ae mamafa ai le tatou talanoa. A lava ma toe faauta uma na matou suesueina le mea lea. Faafofoga mai, ia e iloa. We have investigated this so that you will know for yourself. Ua uma na fai le matou galuega. We have done our job, our homework, and we know exactly what is going on here. A vaai la ia. E mafai e tuuina tagaloa lea ona break le agaga o le spirit o Iopu. Hallelujah. O le upu mulimuli lava ko ingoa o Efeso. Ia e iloa, matou mautinoa lelei mea lea. Leaga ua uma ona matou vaavaai uma. Ae le iloa na tasi lava le iku. One point of view. Praise the Lord. Ia ai, o le faasoa lena mo tatou. Faapau mai ita le faasoa. Ia le alii. Tatou aloalo ese ma le ituaiga attitude lea, ia ma le masani lea o le accuse ma le tatou vave faia se tala ma se faaiuga e uiga i se tagata ma le mea o lo o ui ai e aunoa ma le malamalama atu. A ia tatou tatalo, a ia ta, ae a alu atu foi se upu, o se upu e faapena ona lifia i luga le agaga, e faamalosia ai. Ia le alii, leaga e manaia talanoa pei ona fai atu, manaia talanoa fasa, ae sese mataupu, sese situation. Praise the Lord. So e le o i ai la sana fesoasoani ia Iopu, ae na o le faamamafaina o le avega. Ae o le dangerous lena o le tatou agai i mea faapea, e aunoa ma le tatou malamalama ma le iloa mai le Atua, o lea, lea mea, o lea mea. Ia le Alii. Ae a tatou talanoa apoapoai foi ma aoai, ia faatumutumu ma faasilisili le talanoa i lalo o le mataupu o le alofa. Momoli le alofa. Praise the Lord. Te musumusu i le alofa. Te faasoa i lalo o le alofa. Praise God. Ia le Alii. Talofa ia Iopu. A o se lesona foi mo tatou mai ia Iopu. Tumau pea le loto i le Atua. A, mau pea le loto i le Atua. Mau pea. Leaga o matua faigata e Iopu ona ona focus i le Atua pe faapea o le ituaiga talanoa lea e sau i lona taimi. Leaga e mafai lava ona fememea'i ai le taofi o le tagata i le tele o manatu faapea. Praise the Lord. Ae o se lesona lea mo tatou. Ia le Alii. Praise God. Agalelei le Atua. Agalelei le Atua i lenei afiafi. Ae tatou ave ia se mea aoga mai le mataupu. E manaomia lava le tatou vaavaai i le Atua. E tatou le poto. Le upu a le poto ma le upu a le malamalama. Auā mataupu eseese faapea. Tatou te foia ai se faafitauli ma se mea tulai mai. Praise the Lord. Isi mea manaia i aua tatou te faavaivai e faamalosi. Aua le faavaivai e faamalosi. Ia mea lea fai e Elivasa. Manaia lana faamalosi. Pe a apalai la i se tagata o lo o ui i mea tonu lava e talanoa i ai. Ia Elifasa. A iloa foi ma e silafia se tasi foi o uo, sa auauna, so se tasi lava o lo o ui i faafitauli ma tupulaga faapea, talanoa ai i le alo alofa. Ia tatou iloa talanoa, ia tatou iloa le auala, ia tatou iloa foi upu e faapena ona approach ai ia tagata. Leaga o le amataga o le mataupu lea na fai mai ai toeaiina o Efeso, o iloa le tasi tagata o le valea na aumai ai lana faataitaiga. Praise the Lord. A o tatou, tatou te faasoa i le alofa. Faamanuia le Atua i lou finagalo Samoa. Agalelei foi le Atua i le polokalame nei aemaise foi lenei misiona. Fesoasoani mai foi le Atua i le agaga o le Atua, faamalosiau foi o tatou loto ma o tatou maua foi manatu lelei ma lagona lelei e faatinoina ai pea o tatou faiva ma o tatou tiute i totonu o aiga, ekalesia, ma so o se vaega lava o lo o tatou i ai. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa, manuia foi polokalame nei, ou te iloa le la faaiu tatou faasoa. Faafetai Tama, faafetai Iesu Keriso, faafetai Agaga Paia, faafetai lau upu, o le pelu e maamaai e faapena ona tapenaina ma teu ai matou tagata o matou ola taumafai ia te oe. Faafetai tele lava Tama i lau faasoa mai. Faafetai lou aoao mai, lou aoai mai. Faafetai lou faatonutonu mai ia te matou. Aua matou te manaomia lava lau Afioga Paia e taiala ma tapusaina le matou folauga. Faafetai. Faamanuia oe Tama i si o matou atunuu pele o Samoa. So se tasi lava o lo o maua ma faapena ona mafuta mai, e i ai lou agaga fesoasoani, e i ai lou ao faamalolo, e i ai lou ao faaola, e lou ao laveai, o a mafatiaga foi ma faafitauli o lo o ui ai, fesoasoani oe Agaga Paia, agalelei oe. Faamanuia Tama, tino Keriso i le valaauina, faamanuia i le ola taumafai ia te oe, agalelei si o matou Malo o Samoa, ke i ai Tama lou toto e sausauina ai Tama le matou atunuu, faigamalo, tagata, tagata Faamanuia tino Keriso i so o se vaega. Agalelei Tama, nuu paia i Ierusalema ma Isaraelu i ai lou agalelei. Faamagalo i matou i o matou sese ma o matou faaletonu. Tumau ia te oe Tama le viiga, viia oe Tama e faavavau. Amene. Soifua ia ma ia manuia Samoa. Faafetai.